w filmie naznaczony rozdział 3 nie powraca James Wan. Nie powraca w roli reżysera, wtedy akurat kręcił film Szybcy i Wściekli 7, nie mógł pogodzić oczywiście 2 filmów, więc zastąpił go jego kolega scenarzysta, pojawiał się oczywiście w pierwszej i drugiej części Lee Whannell i czy on sobie poradził? Czy mimo wszystko wszedł w buty i powiedział, ok, dam radę, będzie dobrze straszenia? O tym sobie dzisiaj pomówimy. W tym filmie nie mamy rodziny Lambertów, nie pojawiają się w większej mierze, w dużej mierze, nie są główną osią tego filmu. Fabuła, proszę bardzo, Queen Brenner, czując, że duch matki chce się z nią skontaktować, prosi o pomoc medium Elise. Tyle wystarczy, mi się wydaje. Więc jak łatwo się można domyśleć, skoro Elise żyje, no to albo mamy świat demoniczny, albo mamy świat prawdziwy, gdzie ja nagrywam recenzję na YouTube'a. Jest to świat prawdziwy, rok 2010. Jest to akurat rzeczywiście akcja filmu. Rzeczywiście akcja filmu się rozgrywa w 2010, ale nie tego, tylko tych filmów Naznaczony i Naznaczony 2, więc tutaj mamy rok 2007, jest to tak zwany prequel do tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce, które były udziałem rodziny Lambertów i tak, tutaj jeszcze jak wiadomo Elise żyje, no i młoda dziewczyna, zmarła mama i no nie pożegnała się, chce z nią pogadać, ale okazuje się, że tak, gada powiedzmy z mamą, gada z jakimś bytem, ale tak jej się wydaje, że to jest mama, ten demon mówi jej, że jest jej mamą, ale się okazuje, że no nie jest. Oczywiście to bardzo miła postać, jest to facet który nie może oddychać, tak się chyba nazywa oficjalnie tenże demon, to stworzenie. No wiadomo, że przyjdzie się zmierzyć jej i Elise wraz z tym demonem i jeżeli pamiętasz, co wydarzyło się w pierwszej części z Dylanem, czyli z młodym Lambertem, że tam jakiś demon go opętał, no i zapadł on w śpiączkę, to tutaj nie chcę powiedzieć, że mamy to samo dokładnie, że to się wydarzyło to samo, ale rzeczywiście w jakiś sposób to nawiązuje do tamtych wydarzeń. Do tego, co oczywiście będzie miało miejsce, ale już miało miejsce w pierwszej części, czyli w 2 części temu. Jakoś sobie to musisz ułożyć w głowie. Naprawdę, rzeczywiście jakoś to trzeba sobie wszystko poukładać. Naznaczone to jest jedna z tych serii, której kolejne części, kiedy byśmy oglądali chronologicznie, to nie było tak, że zaczynamy od 1, 2, 3, tylko zaczynalibyśmy pewnie od 3 albo od 4. No oczywiście to w odcinku podsumowującym wszystkie te ciekawostki, wszystkie informacje o tym, jak powstawały filmy, będzie klarowane. Jak już mówiłem wcześniej, James Wan nie powrócił jako reżyser, pojawia się na chwilkę jako aktor w roli reżysera w teatrze. Tak, kiedy akurat nasza główna bohaterka idzie na przesłuchanie, bo chce zostać aktorką, przesłuchanie do szkoły filmowej, czy tam teatralnej, no to właśnie James Wan jest tym reżyserem, który ją ocenia, więc to jest ważne. I Lee Whannell, jego debiut reżyserski, no później rzeczywiście zrobił jeszcze kilka innych filmów, m.in. Upgrade. Bardzo fajny thriller, więc jeżeli nie widziałeś, to polecam, bo rzeczywiście warto. Ale tutaj muszę powiedzieć, że postanowił troszeczkę inaczej postawić akcenty, bo o ile cały czas jesteśmy zanurzeni w tym sosie, no niech tak będzie, naznaczonego, no to film dużo więcej ma straszaków. Powiem więcej, całe mnóstwo straszaków. Rzeczywiście tutaj niemalże wyskakują jak Robert Lewandowski z reklamami stracholodówkę otworzy, żeby nie było jakiegoś straszaka. I rzeczywiście tego jest bardzo dużo, ale co jest ciekawe, w większości one działają. Wiesz, ja już byłem przyzwyczajony do tego, że dostajemy po raz wtóry Zakonnicę, gdzie no, nomen omen też Jamesa Wana, przynajmniej produkcja mniejsza o większość, że będziemy, wiesz, idziemy o drzwi otwarte, tam coś wyskoczy i wyskakuje, ale nie, rzeczywiście tutaj są te straszaki w dosyć nieoczywisty sposób poprowadzone. Jeszcze dodatkowo muzyka tak potrafi dołożyć do pieca, że rzeczywiście ja oglądając ten film, który no widziałem, to jest film z 2015 roku, czyli już sprzed no, niemalże dekady, ale widziałem go i to też rzeczywiście kilka razy mną dźgnęło, potrząsnęło. Jak chcesz zobaczyć w ogóle, to na końcu wyrzucę link, możesz sobie sprawdzić, możesz obejrzeć film z moim komentarzem w ogóle, więc zobaczysz jak to wygląda, ale niektóre straszaki są bardzo nieoczywiste i mi się rzeczywiście podobają. Powiem tak, bez zdradzania kontekstu, żeby nie mówić w którym momencie. Straszak z autem mi się rzeczywiście bardzo podoba, jest świetnie zrobiony, trochę głupi jest, ale jest rzeczywiście ciekawy, a także drugi
straszak z kolesiem z maską na twarzy, właśnie z tym, że duchem. Jest bardzo dobrze zrobiony i robi to, co ma zrobić, czyli straszy nam, nomen omen w końcu straszak, co nie? Czyli tak zwany jumpscare z angielskiego, ale ja akurat niespecjalnie lubię właśnie wtrącę takie rzeczy. Cały czas, mimo że jest to tak zwany prequel, czyli dowiadujemy się o tych wszystkich rzeczach, które były wcześniej, rozbudowywane mamy cały czas to uniwersum, bo pamiętaj, akcja tego filmu jest 3 lata przed pierwszą i drugą częścią, ale chodzi o to, że Elise już miała styczność z rodziną Lambertów w 1986 roku, czyli wiele, wiele lat temu, powiedzmy tam 20 lat przed wydarzeniami z tego filmu i gdzieś już te, powiedzmy, nawiązania są. Oczywiście powracają te zdjęcia młodego Josha Lamberta z tą panną młodą w czerni i rzeczywiście tutaj jest pokazane, jest wyjaśnione i coraz więcej tych rzeczy się dowiadujemy. Pokazany jest w jaki sposób właśnie Elise poznała Spexa i Tuckera, bo ona rzeczywiście od początku nie współpracowała z nimi, dopiero w pewnym momencie stwierdzi, to jest świetna sprawa, żeby założyć swoich własnych pogromców duchów i tutaj to jest oczywiście wszystko pokazane. Również co się pojawia i co powraca, leitmotiv zresztą całej serii, czerwone drzwi. Tego oczywiście nie mogło zabraknąć w żadnej części i pojawiają się czy to czerwone drzwi w hotelu, czy to czerwone drzwi do windy, cokolwiek jest. Również zwróć uwagę na przepiękny dywan. To wszyscy pewnie fani filmu Lśnienie Stanleya Kubricka zauważą. Jeżeli dokładnie wiesz, o co chodzi, to napisz mi w komentarzu. Jak już mówiłem wcześniej, James Wan nie powraca, jest Lee Whannell, ale daje radę. Ten Lee Whannell rzeczywiście pokazuje, że wiem, na czym polegają horrory przy tworzeniu Piły, czy chociażby właśnie tej serii. Współpracowałem ściśle z Jamesem Wanem i wiem, jak on to robił i wiem, co chce pokazać, co, gdzie, jak i kiedy. I widać, że mu się rzeczywiście udaje, bo oprócz tego, że są te nawiązania, powraca, tutaj akurat Ci zdradzę, kto powraca demonicznie, więc jeżeli nie chcesz wiedzieć, to nie, ale mówiłem, że jest nawiązanie do Josha, więc musi powrócić oczywiście panna młoda w czerni, pojawia się uszminkowany demon, oczywiście tak sobie tutaj sprawdzam ładnie, więc rzeczywiście to wszystko jest pokazane, to wszystko jest wyjaśnione. Jeżeli myślisz, że skoro mamy naznaczonego, a obecność to jest inne uniwersum, to nie będzie powiązań, nie będzie puszczonego oczka, to bardzo, bardzo by się pomyliła, bo oczywiście pojawia się chociażby pies, którego właścicielką jest Elise, oczywiście w tej roli Lin Shaye, nazywa się Warren i jeżeli masz jakieś skojarzenia do małżeństwa Warrenów, którzy są, że tak powiem, głównymi postaciami, jeżeli chodzi o uniwersum obecności, bo w tym momencie też pamiętam, jest obecność, jest Annabelle, jest zakonnica. Teraz powstają jakieś seriale i tak dalej. Dawno to było, ale rzeczywiście omawiałem całą serię obecności. Jak chcesz, to sobie sprawdź. Na końcu będzie link do filmów. Możesz sobie zerknąć. Ale rzeczywiście ten film tak naprawdę straszy nas w troszeczkę inny sposób. Te straszaki, które się pojawiają, jak już mówiłem, niektóre są głupie. Na takiej zasadzie, że one nie mają prawa się wydarzyć. Wiesz, to na takiej zasadzie, jak widziałem kiedyś film jakiś sensacyjny i para bohaterów ucieka przed goniącymi ich złoczyńcami, wiesz, wsiadam jakiegoś SUV-a, wiadomo, Ameryka, więc spokojnie, to jest jakieś, wiesz, południe Ameryki, czyli bezdroża całkowite, śmigają sobie tą drogą, uciekają, co nie? Tutaj widać na 5 km w lewo, widać na 5 km w prawo, nic się nie dzieje, gdzieś tam powiedzmy za 200 metrów jakieś skrzyżowanie jest, jadą i nagle coś ich uderza. I okazuje się, że auto ich złoczyńców uderzyło w nich z jednej strony. Co myślę, ale jak? Przecież nie ma takiej możliwości. Efekt świetny, super, to rzeczywiście ta kraksa pokazana cudownie, dla fabuły też dobrze, ale nie ma takiej możliwości, bo po prostu, wiesz, tutaj pole już zaorane, więc nie ma żadnych drzew i w ogóle, więc takie rzeczy niestety w tym filmie również się pojawiają i to jest troszeczkę minus, bo James Wan w dużej mierze nas straszył tego, czego nie widzieliśmy. Wiesz, idzie sobie osoba, tutaj ciach, gdzieś tam nagle okazuje się, że pod ścianą ktoś coś stoi. Tylko stoi i nic nie robi. Co nie? Potem nagle bohater... Czy tam coś stało? Odwraca się, tam nie ma nic. A my w tym momencie już wiemy, że to pojawiła się postać A, która zrobi za chwilę B i to sprawi, że C i D. Ale rzeczywiście tutaj takich rzeczy jest zbyt mało. Tutaj rzeczywiście Whannell postanowił na straszaki, które, jak mówię, tam powiedzmy w 90%, w 80% rzeczywiście się sprawdzają, dają radę. I tak, muszę polecić ten film rzeczywiście, bo jest on dobry.
To też wiadomo, jeżeli lubisz horrory i podgatunek, czyli straszenie duchy, no to jak najbardziej, bo jeżeli na przykład wolisz slashery albo torture, no to niekoniecznie, może być niekoniecznie. Jeżeli lubisz gore, no to też może niespecjalnie Ci się to spodobać, ale jeżeli lubisz filmy o duchach, to jak najbardziej Naznaczony 3 to jest film, który warto polecić. Jak chcesz to sprawdzić na Filmwebie, jest moja ocena, możesz zobaczyć jak to wygląda, jaką ocenę wystawiłem. I tak patrzę na swoje podsumowanie. Dużo straszaków, ale działają. Oczywiście rozbudowane uniwersum jest fajnie i wydaje mi się, że to jest klucz tego filmu, że jest fajnie. Bo mimo tego, że, no mówiłem wcześniej, chyba niepotrzebnie uśmiercona została Elise. Już od razu w pierwszej części już ktoś stwierdził, ok, to będzie dobry pomysł, a potem się nagle okazało, że fani się w niej zakochali i chcemy jej więcej. Dlatego teraz powiedzmy kontynuacja to musi być tak zwany prequel, no bo inaczej no nie ma innej opcji, chyba że będzie cały film się dział powiedzmy w tym świecie duchowym, demonicznym, jak zwał, tak zwał. No i rzeczywiście chyba stwierdzili, no trzeba coś zrobić i trzeba coś sobie poprawić, bo no inaczej by nie mogło być, nie miało prawa miejsca. No a też wiadomo, skoro już James Wan robił no tutaj 2 filmy z Patrickiem Wilsonem, za chwilę zrobi Obecność 1, 2 i tam oni się przewijają też przez inne filmy, bo wiem, że w Zakonnicy też się na chwilę przewijają. Co prawda jak tylko i wyłącznie jako retrospekcja i pewnie wycinka z filmu Obecność. No ale wiadomo o co chodzi. To jest całkowicie inaczej zrobione, bo nasi bohaterowie tutaj to jest całkowicie inna odrębna historia. Właśnie ta Queen, która jest jej tato. I tato to jest w ogóle całkowicie inna bajka, ale jest mnóstwo fajnych nawiązań, dużo przewidywalnych rzeczy, jeszcze więcej straszaków, więc jak najbardziej ten film można obejrzeć. Pewnie, że tak. W ogóle jeżeli nie było Ci dane zobaczyć, to byłby skandal jakiś, ale jeżeli nie byłoby Ci dane w opisie, także w przypiętym komentarzu będzie link do tego filmu, możesz go kupić i sprawdzić, czy rzeczywiście po 8, a już niedługo 9 latach, bo w tym momencie premiera tej recenzji będzie gdzieś w grudniu 2023. Ten film nadal straszy, czy ja mam rację, czy James Wan, a właściwie Lee Whannell, no wiadomo, pomysł też pewnie gdzieś tam Jamesa Wana zapewne też gdzieś tam do scenariusza się dorzucał, dokładał, czy to rzeczywiście ma ręce i nogi, ma rację bytu, czy jednak nie, to jest po prostu straszny, stary, ja tam wolę sobie po prostu Jasona, Michaela albo na przykład Ghostface'a, czy tam Pinheada. Wiadomo jak jest. A tutaj pewnie, że tak. Mnóstwo jeszcze więcej horrorów, bo to są dobre straszaki.